Marino! Bra Pacetti! Buster! Ontsluipa Buster! Buster! Skjuta! Åh, det är Isak som spelar borta nu! Flott Isak! Isak hade mål fram! Kom on! Lähti jättä Olli Veero, kyllä se niin. Joo. Anna Mattias, löpä! Jälkeen Mattias! Bra Oskar! Marino! Mitä hän ajatellut? Löpa ner i vötterna! Enter Isak! Olle, náðu! Sjóla! Já, Olle, skjóta! Skjut Olle! Skjóta, Olle! Nej, nej, skjóta nu! Oskar! Oskar! Vart var han? Inte Var prick. han inte bara hinväg? In. Nej, han är ute. Ja, det är säkert bra. Ja. Allt är gott. Fick du för rätt? Skjuter bra. Jag kan lägga in och... Ja. Helt gärt. Passa husen tillbaka. Let's go! Lugnt upp! Ja. Ja, Kevin! Tack så mot honom. Bra stycket. Okej, ska det lös? Flott sändning. När flytta för höger. Nej, potta nu. Kari! Har du presterat nu eller? Ja, vad din gick med? Jag tycker vi saknar Isak. En Atler Tackaman. Har du krigsväg? Löj. Yes!
30 sekúndur. Ok, stillum okkur upp. Gott ykkur. Og svo. Svo við. Var það stelunum, Ólöfur? Gott ykkur. Sterkur. Ólöfur, þið að finna til senda og vel gert. Sterkur. Og ykkur, kippa Bíða, nú getur við þetta. Og bestar! Ekki hættu við allt. Áfram. Susi. Okej, Mattias, det kommer små vita pestiner ner. Har du inte sånt ner? Lycka på er. Jag kan inte sätta. Ja, verkligen. Ja, väl gett Kari. Höger nära nu. Bra, Mattias! Oskar. Är det vanligt? Hjälpa vörnene faster. Och Mattias, är det vattnamenn? Och ger inte skamma. Ja, det med. Ég tek. Tilbúin, har í kringum okkur. Erni, þú tekur þennan. Svona. Hei, Óskar. Hvað er þetta? Þú getur hlaupið inn á. Leið og hlaupur inn á og þú eru að fara hérna. Fara í hérna. Ég skal hætta. Þeir eru tveir á móti ykkur fjórum. Þú kom fyrir. Óskar, Vítaferð. Áfært faster. Varri, ég með þér! Varri! Já, halda fram.
dansa þá. Ísak, þú bjóða þér. Ísak! Sterkur Kari, sterkur! Svissa bara... Tökum við ekki bara á milli leikja? Við svöndum okkur. Gott, Haukur. Við sendum á varnamann, það eldra. Matti! Matti! Óskar. Mattias. Sterkur, sterkur! Þú dræður resta þessum út af, það er svo lítið eftir. Ok, Valur, passa leikmenn. Takk fyrir leikinn. Og vel Valur, takk fyrir leikinn. Já, má það í boltan. Takk fyrir leikinn. Takk fyrir dómara líka fyrir leikinn. Takk fyrir stráka. Takk fyrir. Takk fyrir. Gróta, koma fyrir enga. Gróta. Takk fyrir. Orma, hvað er það til mín? Kom í þig. Herri Svar, frábær fyrst. Kom í þig eins og það einu. Það er einhver ríkur. Chris og Mattias, hlusta og föstu. Chris, hlusta. Kom í þig eins og það gerir. Svona. Bra. Mattias, klára ríkir. Matti, herri. Frábær leikur. Frábær fyrsta leikur. Heyrðu, ok, strók. Hvað liðið þú spila mótið? Það hlýtur bara að vera hlaupandi á leiðinni. Þessi með 4. Ég er með 5. Ég er bara með 5. Trombin, já. Benni kom þér. Já, þeir eru bara 4. Stökkum við markmann til Emanuel kemur. Bara 4 og Já, takk. Já, þetta er bara að rúlla svona. Aftur!
Tilbúinir! Haltu bara! Upp! Dreifa sér! Já, dreifa sér, ekki saman í boltan. Já, kemur! Það er bara fjókustum á okkur. Hann bara kemur og segir passa! Hei, hei! Nói, passa hann í hliðina þér! Hlaupa með honum! Strákar, ekki báðir á sama stað, dreifið ykkur! Halló! Birgir, sjálfur, flott! Kemur! Hendur Marcus! Passa! Ekki báðir sama mannin, Nói! Nói, á mótunum! Annarkur á mótunum! Það passar á móti manninum í horninu! Strákar! Passa mennina! Passa svo fyrir aftan þig! Emil, komdu! Tilbúnir! Birgir, tilbúin að hlaupa tilbaka! Strákar, hugsið í boltan, ekki hugsið hvað mannan að vera út af hverjum. Bakka, Káfær, bakka!
bara. Já, Nói. Pressa, pressa! Haldur með þér. Gott. Spilaðu inni með þér. Ánægja. Þorsteinsson, hlaupa með þér, hér á kantinum. Kristoffer. Stoppa fyrir að milli sinna. Jæja, passa núna, enginn fyrir innan. Enginn fyrir innan. Baltasar fyrir aftan. Aftan. Sterk í mennina. Emil, þú flauta. Hei. Birgir, hugsa boltan, Birgir! Kemur! Flott, strákar! Kemur! Stoppa þetta! Móti, Emanuel, móti! Flott! Ekki fyrir markið! Maður! Þú verður að halda gott áfram, strákar, við erum að jafna þetta! Markós fyrir aftan þig, það má aldrei leika vera hér fyrir innan ykkur! Passa, hann leikur á þér, Á! Fylgir, passa aftur! Baltasar fyrir aftan þig! Hvernig gengi hjá hana? Bara að vera meittur en enn í Árborg. Ok. Þannig að byrja lið.
Nej, blössu. Jóhann Slöggur. TV. One touch og svo sko. Nei, fyrir við. One touch. Margir og opnir. Nei, ég veit mig ekki. Margir og þú í völdinu. Hvað klukkan fyrir völdinu? Hvað klukkan 3? Eða ekki svolítið? Ég og Margir komum sem klukkan 7. Ég bara undan okkur. Og hvernig þú þjálfa okkur þegar við erum líka? Ég ekki verið daginn eftir. Það var leikir þegar það var fínt það, en við stöðum niður. Síðast að ég fór í völdinu, það var eitthvað... Ok, Óli, reynda að vera hinum minn. Fara inn á, brökki. Þetta er vel gert. Og bjóða sig. Óli, hinum minn. Erum við lausir? Óli, nú ert þú ready? Já. Núna er Rökkur ready. Hey, Oliver, við erum að sparka mólum þess að þetta ekki hinn á þetta. Óli, kraftir, hjálpa Úli. Jæja. Allir hjálpa stað. Þú voru að sofa, þetta er ekki að gera, þetta er að skjóta, við erum ekki að skjóta. Fråga, inspark eller inte håll? Inspark. Það er einn maður á fjærstingunni sem er Breiðablik, aftur að pappa, það er enginn á dekki. Hjálp honum, hjálp honum. Hver er með? Áflokk, næstir. Hjálp honum, það er einhverju framan að hjálpa. Heimatal, þú ert hérna megin. Heimatal. Sama stað. Góðan hjá. Æsilegt. Oliver. Meira. Já, og
Og núna, Jóel. Já, já. Jóhann, mannstu sem ég sagði? Yes, og hvað Oliver? Svona, já. Flottu Jóhann. Ég gat ekki! Bota, taka bota. Ah, við erum að taka bota. Svona Jóel. Taka bota. Já, og alla leið. Á, segja það. Rökvi, við erum bara nýja. Geim þetta! Bottin í þessa! Ekki pressa á Heimadal! Áttina að markinu fyrra! Spila hann upp! Farðu upp! Oliver Adelaide! Heimadal! Rökvi hjálpar! Jóel, þú ert út megin! Frábært Jóel! Sorry, tilbúin! Oliver! Jóel! Heimadal, koma svo! Oliver!
Við verðum að passa mennina fyrir aftan. Allir í einn. Núna vörð. Taka boltan. Ekki í þetta. Já, burtu með. Ekki svona. Burtu. Taka boltan. Óli hér. Óli. Ekki bara þig. Jóhann! Jóhann! Ekki þess að tilbúin á því. Þetta er aftur bóttan. Vegjum þetta sjálf bæðir. Aftur út. Hann er aftur og í marki. Ok. Ég gef hann lána á hússkóla. Það er meira. Hvað er nú Atlas? Ok. Það skilur sem vonandi. Herru, ok. Herru, strákar. Mamma, þú lætur okkur vita hvar nú Atlas er og hvar var Nóa. Ég er sem vendingar höfð. Herru, hann verður bara að hafa frammi. Gummi vilja bara einn frammi. Hann er Atlas. Ég bara hafa alveg svo á hann. Það er þetta, mamma. Já, ég ekki hafa alveg svo á hann bara. Strákar. Við erum ekkert að breyta hann inn í það er eitthvað rugl hérna í sjónvarpinu. Er það nokkuð? Já, það er hann. Herri strákar, svo erum við að spila boltan. Við kunum hvað að gera. Káa, Miriam.
sekundir gæti ég þannig að það er bara... Það er yfir. Það er svona... Leo fyrir þetta! Vel varið! Frábær varsla! Alla skeirur! Hljóðbyrgi, alltaf hennan! Hljóðbyrgi! Er það alltaf? Emil minn, þú verður að koma aðeins næg. Það er erfitt að senda þig þarna. Áfram allar sterkur! Og Leóbyggir, áfram, fara upp! Já, ker upp! Áfram, fara í! Hóða boltan. Það vil gert Leósmári. Áfram skall á hann! Yes! Kemur! Patrikur. Fljótið niður! Undir við strákar, hann góði! Já! Framför er med borta. Afturgummi! Afturgummi! Hann aftur! Leósmári og með það! Bara senda næsta mann. Hóða framhandi, Patrikur. Sjáður að það kemur ekki í þig. Rápa sendi. Leó, þú er eftir manninn. Já, alltaf! Vel gert! Gummi áfram! Áfram Gummi, flótur! Vel gert Leó, alltaf leið! Ásgeir, kom fram. Já, það kemur! Alltaf tilbúinn! Fram á hann! Fram! Leó, þú byrjar Fram á! Já! Svein Leóbyrgi! Eða út! Gummi, farið fram! Já, Patrikur, þú ert í vörðinu, þú veist það. Jökull. Þetta framar, Emil líka. Jæja, eins bak. Emil, Jökull Fannar, ég er hægt að senda á ykkur. Þið verða hreyfingu. Ástrákar, bjóð ykkur! Já, horfum á boltan. Við erum að ná boltanum. Þetta framar, Emil líka. Jökull Fannar og Emil líka. Álega Byggi! Áfram Patrikur. Áfram Byggi. Gummi, flótur! Alltaf! Viljanur, flott Viljanur! Skemmti á líka! Jósi!
Gumma. Vel af. Hætta Gummi. Patrekur! Sending! Það var svona okkar bóttanum. Saman Patrekur, spila saman! Gummi áfram með þig. Já, vel gert. Jökull Logi. Atlas, fara upp! Atlas upp! Upp! Gummi, ekka! Gott, Leo Birgir! Fljótið niður! Fljótið niður! Emil, spila líka boltanum áttu. Stýttum upp, Ásgeir, Patrekur, Jökull Fannar. Komdu í stöðu, þú er ekkert að gera frá markið. Gerðið, senda næsta mann. Frábær sending. Vel lesið, Vilja Þóri, vel gert. Alltaf fara upp. Gott Káa, gott Patrekur. Leo Birgir, Leo, fara upp. Já, flott. Stýttum upp, Emil minn, framar. Leo Birgir, aftur. Gott Emil. Já, Leo Þóri. Í boltan. Aftur. Emil, komdu. Fram! Jökull! Sending! Pláss. Patrekur! No! Ásgeir, hands frá! Byrja! Jökull Fannar. Vantar í sendinni. Patrekur, framboltinn, ekki frá markið okkar. Patrekur, Káa, í boltan. Vel gert, Atlas. Leo Birgir, frábær. Jökull Logi. Emil, gott fram að landa. Ásgeir, gott flott í það. Gummi, hjálpaði tilbaka. Já, Jökull, ákveðin. Flott. Aftur, Leo, aftur.
aftur. Kom inn. Og Nóa. Patrikur! Patrikur! Patrikur, komdu! Byrja. Emil, Jökull Fannar! Leo, farðu upp. Emil, hlaup í vörðina. Já, við bóttum það. Átti, gott vörð. Þú bara að dekka henni. Bara frá Ásgeir. Spila boltanum ef við getum! Jökull Maggi, þú er að hjálpa honum! Fram með Leo, hann kom upp. Leo, sterkur. Háva, ákveðnir, Jökull Maggi, bara að hjálpa til í vörðinu líka! Ok, Ásgeir, takk fyrir þetta. Leo, bakka. Við Leo. Jökull Maggi, farðu framar, leiðu Ásgeir að taka þetta. Sáa strákar, koma hingað, þið eru búin að taka leikinn. Gasið er flutt, þá var þetta hestafæri gerð, sko. Hestafæri gerð og þá var ekki það bóttum líka. Er þú að byrja út á líka bara? Nei. Þú er komin út á. Þú verður að koma inn á öllum. Það er fyrir kursið. Þegir það bara, þá verður það bara langur framan á. Ha? Ef þú gerir of mikið. Ha? Þá þegir það, þá verður bara langt sína framan á. Svo Helgar!
tilbúinu Haukar. Fara á boltan. Takk. Emil, Sissi! Áfram Haukar! Áfram! Áfram Tjörnók! Geira! Flottur Tjörnók. Flottur. Skot. Já, flottur. Áfært Tjörnók. Strákar miðja. Áfram Haukar! Áfram Haukar! Koma, sterkir. Player come. Gott Manuel, frábær. Anki, fylgjast með boltanum. Haukar! Flottur Tjörnók. Aftur. Flottur. Já, vel gert. Flott bara Tjörnók. Flottur Atli. Haukar bakka. Bakka Haukar. Bakka. Já, áfram Haukar! Það var sterkur Tjörnók. Flottur aftur. Flottur Atli. Frábær Atli. Ok, bakka Haukar. Bakka. Bakka. Geggjaðu Danni! Híka, Menni! Flottur Máni. Flottur Máni og fyrir lausina. Geggja Mikki! Já, vel gert Manuel. Áfram Haukar! Það er sterkur, sterkur. Flottur Tjörnók, aftur. Saman! Tala saman strákar! Emil, góður! Tilbúin að koma inn á. Manuel. Áfram bara, áfram! Góður strákar! Burt mann, Emil, burt mann! Flottur Manuel. Tókið, stakka manni fyrir bakka! Kom Manuel, kom Manuel. Manuel. Mikkel, svo Emil! Geggja Flottur, strákar! frábær vörður. Þú verður fram, þú varst í vörðum líka síðan og það verður Já, upp með hann!
Herri, tilbúin, kom inn á. Steina á. Steina á. Steina á. Steina á. Frábært markaður. Er það takka leikur þetta er takka Björn? Það finnst þið Máni, þinnbótti, mæta að taka bóttir á hann. Flottur, frábært. Koma á hættu eftir fættir. Gott aftur. Mikki bakkar! Máni,
Danni vinnur hann, vinnur hann. Kom, Björn, það er Svo Helgar, upp með hann, upp með hann. Bakka. Þú fara sjálfur, eða blinka. Fara sjálfur, settu niður, kýrðu. Og kemur bakka. Passa þetta. Það er eitt af hýrminn, það er hýrminn. Það er eitt af hýrminn, það er þetta. Já, ok, ekki báða það. Danni, bakka aftur. Bara það sendir. Áfram Helgar. Tilbúin.
Oj, getur kert á hann bara, á hann. Uppbói. Bara Kotti. Kotti. Kemur boltinn, allt í góðu. Pressa. Já, pressa hann. Breki. Stanna. Bakka, keirum tilbaka! Já, flottur. Bakka. Bakka stjarnan. Taka dreifum úr okkur, að geta í rúið. Já. Vinna. Hafna í ykkur. Fram með hana. Bakka. Kona já. Gunnar Gregur. Og keira. Yes, Jökull. Flottur Jökull, á markið núna, á markið. Hafna í ykkur. Frábær Jökull. Stjarnan. Tilbúinir. Jæja, Oliver. Vantur áttinn. Og pressa, á þessi. Grimmir. Kom on. Getja. Nei. Grimmir. Það er að spila. Passa boltar aftast. Það er að spila nú. Þetta fyrir. Bakka. Jökull. Ian boltinn. Bakka, kemur hana. Elvari. Boltinn Jökull. Þú að finna hana með í Oliver. Stoppi, fáma. Daniel, hvað er það til að? Frammi. Já, stoppi. Spila. Ok, spilum. Þetta er gott. Þetta er alltaf. Gregur, kom on. Áfram. Stoppi. Já, skjótti. Ok. Oliver, farðu alveg. Það er að senda þetta á fall. Ninja! Þetta er gegnum mennina! Fast! Halli! Halli! Var þú að hægja? Hann Breki! Svona já! Hanna Stoppi! Nástæmi. Vinna! Halli! Þú ert að hægja í kant, ok? Hægri! Halli, kom við. Halli. Halli, Halli! Koma út og
Aftar, Krúsa! Aftar! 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 Viktor! Backa! Aftur backa! Strákar, bakka! Alvari! Frábær Viktor! Ja, Baldur fyrir vor! Já, kerri, alveg við! Hei, Hjalti, hlaustu tilbaka, drengur! Gunnar upp í horni, sjáðu Gunnar! Já, brjóstaslæpir Marin! Já, hérna strákar! Svona, já, vel sér! Strákar, Daniel á bakvið! Náðunum! Svona, já! Yes, Hjalti! Brilliant! Vel gert, Henrik! Já, Henrik aftur! Anna! Vel gert, Henrik! Bóttir! Það kemur alltaf! Henrik, Henrik! Hjalti á! Hérna bakka! Spilum! Já, ég vil aftur það! Mæta! Mæta! Aftur það, ég heldur áfram! Kemur Stjarnan! Fáum að berjast! Eyja, frábært stuð! Flott, strákar! Ég get það! Það Viktor rólir! Við vorum að gæta, við erum móti! Við getur senstar! Það býða bara! Martin! Já, það er lengi ára! Martin er hér! Martin hérna! Vinna! Já, fjöldi! Þetta er með Baldur, Anna! Það er flott þetta! Móti, á móti, hlustu móti! Frábært Anna! Flott mark, strákar! Daniel! Gunnar! Frammi Halli, ekki miðja. Halli, fljóttu. Þú kemur aftur inn á... Þetta er það. Það, þú kemur í stað fyrir stappa. Jú. Ég veit það. Ok, spilum. Já, búin. Aftur. Vinna. Matti, ekki hengja upp.
Katta, og Kondi, Kondi! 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 Henrik er búinn! Líka, takk fyrir! Já, Henrik! Já, flottur Henrik! Hanna, Áskjörn! Þannig, pressa! Bakka! Þinn maður, Henrik og bak við þig! Já, vinna! Já, Henrik! Góð sending, Geira! Já, mættu hann! Og pressa í stráka, come on! Sem er 50. Já, það er gestir. Berkar, kom upp! Strákar, Haukur byrja. Æ, getur þú sendt einn til mín, bara einhvern. Við erum live bara einhvern, það er bara einhvern, ekki Gabriel, Daniel. Bara einn strax. Bara einn strax. Kan vi taka ett út af? Já, hann að koma. Ég get taka einn út af það að byrja með bara, hann alveg að koma. Við erum fyrir hvað sem er ekki... Þetta ná í kynna. Nei, hann vil ekki bara með. Taka eitt út af við ekki komið. Já, endilega. Hann að koma. Já, einn bara. Kennan! Þarna. Kennan! Já, Kennan! Legðu Kennan! Byrjaðu!
Fram og við, utanfær. Baltasar. Spila fram. Fram á því.
við buxur. Katrín líka. Fyrir, fara fyrir. Langar með henni aðeins. Nýræsku. Johan! Kom aan, spark, dat is
aðeins sjá, 6 skref, niður boltan og senda. Það er sálsum niður, niður á boltan. Haukar, koma svo aðeins til mín. Haukar, koma hérna. Hei. Ekki bara það, allan tíman. Nei, býttu. Strákar, við vorum búin að ræða þetta fyrir leikinn. Þetta er mikið rugg, þetta kemlar allt systemið hjá okkur. Strákar, hvað er það? Þú varst búin að bjóðast til þetta mark. Þetta er óþolandi að vera alltaf í einhverjum granntökleik. Eru þau okkur með vestið? Nei, strákar, við sjá! Vitið þið hvað við erum? Strákar, við höfum ekki tíma! Já, ok. Herru, takk. Það er gaman að bekkinn hérna. Nice man, close. Goal situation. Það er einhverjum með handskast. Já, Frosti, hægri. Frammi. Yes, hey, strákar, byrja, aðeins minn, byrja. Já, byrja. Já, já. Áfram. Vanda! Vanda sig! Stilla. Frosti, fljóta á spilin. Ok, bakum. Bjóða sig, strákar. Olli. Aftur, já, kemur. Go. Aron ofta. Flott, Maron. Áfram. Sjöttu. Framöver. Og náðu þau. Kemur. Svona. Áfram, sendu. Yfir. Áfram. Jafna honum. Bakka. Maron, þú varstu langt. Svona, já, stopp. Ok, Olli, upp. Bakka, Maron. Fram. Aftasta mann. Gunnar, þetta er þinn lengur. Honum. Ok, Timur. Frosti. Hérna með hinn. Sjöttu það. Burt með þetta! Kemur. Burt með boltan! Hey.
Bekkir bakkaði. Á hana Kristó. Laupa. Inni Olli. Áfram. Kyrðu. Bókað á hann. Áfram. Gott á. Ok, inni. Bekkir. Vörð, sjáu þið. Jóhann, skiptu. Skipta. Kyrðu. Já. Frosti, þú ert að pressa hérna. Skiptu. Við skulum bara vera hér, ok? Við skulum bara vera hér, ok? Hann er með lið dóm. Alli, náðum! Ákvæð! Hvað er að gera? Áfram! Rákar! Hafþór, Hafsteinn, út á kantinn. Ok, spiltum upp. Jóhann, hér. Framar. Maron. Jóhann, fram. Bolka fram. Senta. Jóhann, baka. Ákveðin, Hafsteinn, ákveðin. Inni þig. Kjumur. Áfram. Baka, Kristó, baka. Jóhann, Fljótur að koma í leik. Hafsteinn, Hafþór, fljótur að koma í leik. Já. Kristó, náðum, Kristó. Olli, hjálpa. Hættar. Vel gert, Jóhann. Maron, skjóttu í Hei, hornið. Jóhann, þú ert að dekka. Hafþór. Taktu boltan. Maron. Svona. Jóhann, baka. Þetta hálfpressaði það. Olli, fara inni. Veitum baka. Dekk ekki strákar. Maron, hvernig þú að dekka? Maron, þú dekk eitthvað. Velja sem menn. Strákar. Það er setjað nögga. Halló. Það er setjað nögga. Frosti, Henrik, út á miðju. Frosti út frammi. Olli, baka. Henrik, taktu bara boltan. Hættu að horfa á mannin. Anton, rétt. Æ, stráð fyrir mig stöður. Olli, Anton, sjá hér. Maron, verður á kantinu hérna megin. Já.
Okej, förum fram. Anton! Ja. Karsten, ryggstöta! Ja, fram! Karsten, ta efter där! Vänster! Hej! Börn! Christoph! Henrik, avklädd! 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 Jag återkommer med lek! Stråkar, hur är står marken över mig? Är det Henrik? Ut med 2 av er. Okej, av er. Horgut, han är inte Jag lös. byter bara. Bara Horgut. Får du täcka? Inte lägga honom och komma från mig. Jag fick det. Inte mig. Kom ner. Henrik, okej! Center! Gunnar, tack till hoppet! Kristoffer! Dra det bort. Dra det bort. Axel, skottar hans framåt! Har de midjorna? Löpa. Löpa. Okej, Maron! Ja. Ja. Spela in! Kör du Henrik? Gunnar! Gunnar tilbúinn! Ákveð Henrik! Hann fór á móti! Nánen! Ákveð! Gunnar, væta! Rápar vörð! Maron, lyftu núna! Okej. Förum med vörn. Maron, hvað er nýtt? Christoph, vörn. Gunnar, rúna þessu! Henrik og Maron, farið fram að! Hafsteinn, vertu hér! Hafsteinn, hérna! Johan, satsa. Christoph, gå till er. Já! Vel gert! Maron, okej! Skjuttu. Det var geggja. Takk í miðju! Frosti, taktu miðju! Allir bakka. Hei, bakkum. Þeir eiga. Bakkum. Ægir, tekur miðju, strákar! Ákveðin! Svona já! Olli, fram. Yfir og Johan. Okej, så tar vi läggen.
Sasha, ég rýmist þetta á bæningum og Kom on, Skandingur, kom on. Örnólfur, stíð upp, bætum að sér. Yes, Aron, uppgara. Höldum honum, yfir. Yes, Örnólfur, lögstu. Já, Keri, sterkur. Yes, Örnólfur, ná sér. Spinnar. Yes, Arna. Spinna saman, þreymur kvöld. Ekki öll saman. Já, tala saman. Settu í gegn. Já, aftur. Já, Alexandra, komdu. Alexandra tekur. Já, byrjum þetta. Gegn. Já. Það farum við yfir. Alexandra, komdu nær. Upp kanti, Garðar. Setta. Lendur fram. Kemur, áfram. Yfir fram. Yes, vel gert, Alexandra. Vel gert, Það kemur tilbúinur aftur. Stillum okkur upp. Höldum áfram. Aron. Þannig að boltinn kemur hérna með. Örnólfur. Garðar, komdu nær, haldu gat. Já, senda. Vel gert. Tilbaka. Já, Keri. Yes, Örnólfur, yes, Alexandra. Yes, vel gert. Kemur og vörð. Nefnum tilbaka. Já, pressa, 1-1. Bara eitt að pressa. Garðar kemur vörð. Garðar, passa hérna. Vel gert, Aron. Halda áfram. Já, keira. Yes, Aron. Á, sterkur. Vel gert, áfram. Vel gert, Garðar. Sterkur. Vel gert. Keira. Þetta er í teig. Já, Alexandra. Bjóðum okkur. Örnólfur, tilbaka. Yes, Garðar. Já, vegum. Stangur, stopp, baka. Alexandra, þetta er niður, þetta er ekki bóttanum. Aron, sjá Alexandru. Aron, hérna. Já, mæta. Yes, Alexandra, sterk. Komdu skoti. Áfram. Sterk. Já, áfram. Já, Keri. Allt er góð, fram. Leon, þú skipta þér. Örnólfur. Örnólfur til vörð, Masti út til vörð. Já, spil saman, slaka á. Kom upp. Sjá, allt reyðum mig. Þetta er skotið. Ekki það þessu.
Já, flott sending, vel gert. Ekki allra pressa í einu. Já, sterkur á hann, yes. Fram á við, ekki stoppa. Ákveðin. Þarna, kerið, vel gert. Senda. Allt blóð, aftur. Ákveðin Garðar. Já, við skoti. Nú beina að vera hann aftur. Vel gert Garðar. Aftur svona, vel gert, ekki betra. Örnólfur, Matti Grímur, Alexandra, farðu upp. Já. Alexandra mætir. Já, fram á við. Já, ákveðin. Ákveðin og næsti. Yes, sterk. Já, hann mætir sér sterkur. Vel gert, Örnólfur. Ákveðin. Hendur í þetta. Vel gert, Garðar, vel gert. Först tegin. Garðar, passa inn í, Garðar. Först tegin. Butterfly. Næst hann að Garðar. Já, og spur. Vel gert, aftur, upp. Negla. Vel gert, Örnólfur. Spur. Keira. Áfram. Hilmar, skipta eins. Tilbaka, Alexandra tilbaka. Örnólfur, snurði. Dawaj, no. Bitte. Du má ekki spekka nú. Setta niður. Já. Svona. Já, prófa að senda. Já, yes, Garðar. Garðar. Góður, kemur. Úlfur, Manstu, við erum að prófa að vera eins fram á. Já, vel gert samt. Sangur, Pressa. við erum að prófa að bjóða þig hérna. Leon, viltu prófa að bjóða þig þarna? Þannig að ég geti sendt á þig. Eða Sangur, eða... Já, ekki pressa. Á, frábær sending, við spila þessi. Ná þessu. Það kemur. Fasta. Vel gert. Já, og sendum áfram. Já, við erum tilbaka. Vel gert. Og upp. Já, og senda. Já, við erum saman. Já, senda. Já, Garðar aftur. Aftur á það, yes, vel gert, gott spil. Ákveðin Örnólfur, vel gert, og aftur. Yes, Garðar. Og Ragnar, aftur, vel gert. Strax. Já, Alexandra, þetta er hlaupið hérna. Hlaupi. Já, Örnólfur. Já, löstu. Og skjóttu. Vel gert. Garðar. Já, bjóðum okkur. Já, Leon, senda. Já, pressa. Flott sending á hún. Sterk. Yes, Aron. Takk til skoti. Oi, kemur, ekki staðið áfram. Yes, Örnólfur. Sterkur. Garðar, hendur í þetta. Yes, Garðar, aftur. Vel gert, Garðar. Það er einhvern gegn. Vel gert, ná sér. Kemur. Strax í næst. Garðar. Passa rigginn á Garðar. Hérna. Svo ef hann fer inn á, þá máttu pressa hann. Og pressa. Hanna, vel gert. Fyrir skoti. Aftur. Vel gert, Garðar. Hei, mikið betra. Höldu sér áfram. Hei, vel gert. Höldum þessu áfram. Yes. Já, Örnólfur. Næsti.
Já, Aron, vinn saman. Já, passa. Haldur við það, inn áttur. Áfram. Þessi bolta. Yes, Aron, vel gert. Já. Ef hann reykir með vörkina, þeir pressa. Já, passa. Byrja. Já, mættu. Já, Örnur. Yes, Örnur. Alexandra. Vel gert, Alexandra. Vel gert. Já. Vel gert. Eitt aftur. Slæga á. Nei, lífið. Vel gert, láta liðið. Já, áfram. Sterkur á. Já, Karan. Orðalur. Setti boltan. Já, gerðu. Hey, vel gert. Gott. Áfram. Aron, bakka upp. Fimmur. Mættu þarna. Vel gert, Ragnar. Hey, pussskoti. Yes, Ragnar. Aftur á. Alltaf liðið. Þetta er fast og líka. Áfram verður við. Sterk. Já, vinna bolta. Yes, Alexandra. Yes, Örnur. Já, mættu vissu. Ekki lefa skjóta. Yes, Arndór. Já, burt. Hendur. Vel gert, Ragnar. Sjálfsundru. Já, upp. Slaka okkar. Gerum. Yes, Aron, sterkur á. Yes. Yes, Aron. Vel gert, Aron. Náðu Sandra. Passum Kate. Vel gert, Ragnar. Garan. Keri. Ragnar, hennar. Já, upp. Aron, hennar. Touch. Þetta er góð, vinna aftur. Já, vinna aftur. Ábel, yes, vel gert.
Mættu með sprayið, já. Þegar ég dæmi þá er ég með sprayið, sko. Ég seti þetta í vilna þess. Kemur bara í orð. Hversu geðvögt, hvað er það? FIFA-dómari. Ertu FIFA-dómari? Ekki alveg. Næstum. Þarna er FIFA. Aron, hann hoppa yfir. Hann er byrjaður. Hann er fyrir sjálf. Þjálfarar, það er einhver eins mikið þangast. Takk. Það byrjaði? Ívar kallar. Nei, það kemur flaut, ekki smá. Er það ekki á... Smá, það er þetta. Þetta er byrjað át mat.
Þannig að ég var að semja lag. Alvaro Birkir! Birkir, Holger! Mani, tekka mig där. Bytten afterut! Över!
Ásgeir, farið upp. Birgir, fyrir mig. Þú veit aðeins aftar. Kláriða! Tilbaka, Haraldur, tilbaka! Óskar! Aron, Bossa. Haldur Heiðu. Óskar, frábært. Gunnar, Kára. Hey, Rafael, nær hérna. Loka. Viktor, gott að það. Æsifur. Óskar, þetta mikið. Áfram. Þóru, fram með honum, Viktor, fram með honum. Áfram. Sigurströmmun! Á Gullir. Dalli. Óskar. Ahí, atrás, que flor. Corre. Frábært. Aron, varstu að bjóða þig niðri? Aron, Kári með. Alltaf leiðinni. Aron, Óskar frábært. Góð Þórir. Haraldur, nær.
Aftur, Rólur. Rólur. Óskar, hvað upp? Óskar, hvað fylgja? Áfram. Aron, Rólur. Rólur. Out, Núr, Stefáni. Araldur, dekka þú. Rólur, komum út. Kári, veist að manni bara Aron. Þetta er mitt á milli. Viktor, hjálpaðu. Ok, Aron, Viktor, kom hér. Aron, Viktor. Viktor, Steffi, innan mig. Ok, þú voru að mæta. Gunnar, passa þig. Gunnar, þetta er samtík líka, vel gert. Við gerum þetta ekki, þú viktar mjög mikið. Áður bara. Þórður, þú passa þennan. Kári, ekki fara lengst upp. Haltu manninum. Óskar, með, já. Allalið. Aftur. Óskar, nær þessum. Áfram. Áfram. Núna upp í breytuna. Jáli. Aftur. Tóðu nætt, þetta, þú voru þetta. Þarna. Rólu. Fljóðsig, Rafael. Rafael er í. Rólu. Strákar, munna munnin. Ég held að vera bara óþægt að því svo alltaf væri. Frábært, Kári. Ok, frábært, Kári. Geggjaði, strákar.
Látum að ganga, Gunnar. Bótt yfir. Stefán, nýttu bakku í líka. Viktor. Kemur. Fyrir frammi. Nóru út frammi. Arður, þú ert okkar mann. Áfram! Vila, gott. Þóru, getur þú það að fengja nýja? Aron! Þá eru klárir. Haldur, þetta bara hitt. Gert Gunnar, næsti! Þóru, þú tekur út. Arður, takk úr á. Ole! Aron, inte på! Hej, tillbaka! Gunnar, Tullur! Håll med! Ja, det är gett, Thorru. Haraldur, býttu bara aðeins hérna. Haraldur, býttu bara aðeins hérna. Klár. Já, fyrir. Þóru með. Já, bara með þetta. Ole, Aron! Ole! Gunnar, þeir eru byrki. Næsti, Haraldur, koma. Hóra bónsan. Gunnar með, hei. Ía, snúum, tillbaka. Mari, Birgir. Siggi!
koma svo. Koma svo Káir. Kom op, Kouwen! Ian! Wesley, wat nou? Kai, pressa! Väl ska Kai! Nu är det! Bökkum þá, Aron aftar. Káir, fyrir aftur niður, Daniel. Fyrir aftur niður. Daniel. Og Ian núna. Daniel, klipp Ian. Aron, klippur. Okej, nån. After!
Jättebra, Kaj, kom igen, Kaj, igen. Älskar Daniel. Älskar Kaj. Hej Kauer, kom i stöd, Daniel. Hej Gunnar. Kaj, Söna. Älskar Daniel, ställ dig. Nej, kom igen nu.
Ég var að skipta völlin. Já, ok. Nei, ég var að segja strákum, þeir geta gráta og þau bara halda áfram. Daniel! Ég sagði ekki það. Þá þarf ég ekki að taka það út af þegar það eru 2 mínútur eftir. Svo að horfa. Já, það er ofta best að byrja út. Herru, tilbúinir blikar, tilbúinir! Nú eru tilbúinir! Yes, Lárus! Flottu, Lárus! Aftur næst, alla leið, Lárus, alla leið! Áfram!
Kom Martin! Auka spinna! Daniel, baka! Ívar! Vörð, tilbúinir! Tilbúinir! Fanna bakka aðeins, Fanna Orri! Afstæð Daniel, afstæð! Næsti! Flottur Lárus, Daniel! Innan Matti! Flottur Matti! Upp! Afstæð! Flottur! Kom fram! Kristoffer! Vel gert, Kristoffer! Og Vikar, vel gert! Hei, Ívar! Alexander, Orri, Tilbúinir! Höfðu Matti! Gulur! Næsti! Vær bak! Afstæð, Daniel, afstæð! Afstæð, Daniel! Flottur Daniel! Áfram ekki þetta! Næst Matti! Andale, klára! Flottir! Sækilega barata! Flottur Martin! Vel gert Martin! Aftur! Afstæð! Flott sendir, tilbúinn, Lárus! Úti! Góði, Daniel! Góði! Fljótur! Inn, frammi! Æsilegur, frábær barata! Aftur, inn Matti! Flott Matti! Tilbúinn tilbaka! Martin, Jær! Aftur! Sækilega stór, Fanna Jærs! Afstæð! Bílum! Sjósumur! Flott! Það kemur inn á fyrir Kristoffer, Bjarni, vakandi! Og skotið Lárus! Sækilega skot Lárus! Tilbúið, þú ætlar að koma inn á og þú ætlar að berja sig um hundu. Berja. Hann var alltaf að skjóra. Nei, þetta er smá. Hann skóra. Höldum áfram. Heilbyggingu blikar. Vel varið. Frábær konar, Orri. Frábær varsta. Tilbúin í markinu. Tilbúin blikar. Bakka, Fannar. Bakka. Flott Martin, hendur! Flott Lárus! Fannar, Orri! Þú mátt taka með höndum! Taka þau! Hei, takka! Martin tilbúinn, Fannar beinti, bakvið! Flott, Ástað! Lárus, Ástað! Hei, stopp hérna! Bjóðum okkur! Bjóði! Ekki standa að horfa! Strákar! Það er flott! Það er hodnið í sönginu hérna. Bjarni, horfðu kraftaði! Fyrir! Aftur næstir! Lári, tilbaka! Næstir Fannar! Flott
Flott Martin! Ekki allir! Flott Martin! Næstu Martin baka! Vel væri Fannar! Upp! Fulllarus! Flott! Martin! Kvöldur! Flott til Martin! Frábær barða! Þannig, Tullu! Fara inn á, Ívar, fara inn á. Næsti! Flott! Aukast við það! Allt í lagi! Rólur, Matti, rólur! Sjáðu Fannar! Fannar, fara inn. Spilum eitthvað! Áfram! Ekki vel að Daniel! Flott Daniel! Það var líka að fá svona dómara alltaf einhvern einasta leik. Það flautar í Öskar á hann bara. Kemur! Flott Matti! Áfram! Frábært Matti! Spilum! Gott Matti! Go! Flott Matti! Bakka, Bjarni! Spila! Flottur! Bjarni, nýjar! Einfalt Lárus, spilum! Allt í lagi, vel gert! Sjá tveir! Einhverjum taka! Einn bjóð sig! Matti, góttur! Matti, góttur! Stjórnum sér! Ekki standa bak við þrjá! Tilbaka! Daniel Matti, ekki orfa! Vel Ari Fannar! Áfram! Lárus, komdu! Vörð, Martin! Læsilegur! Smart. Lárus! Áfram líkar, áfram! Kristoffer! Áfram! Hei, áfram! Höldum áfram! Nóg eftir! Öftanen! Hötti! Áfram! Hei, áfram! Straffa, áfram! Nú eftir! Í leikinn, tilbúinir! Ívar! Spilur! Ekki sjálfir! Vörði Ívar, vörð! Vel var í Fannar! Bakka líka hingað! Ívar! Sjáum okkur! Sjáum Matta! Spila Matta! Bann! Daniel, ekki orfa! Flott! Fannar, aftaleg! Flott, Fannar! Bjóðsík! Yfir Matta! Flott! Martin! Vörð! Upp! Rúðar! Matti, Daniel! Ákvöndu, inn á, Martin! Frábær bara! Fannar stað!
Ívar! Nó eftir! Matti! Lárus, hér! Kristoffer, þú erum hérna. Nú Matti! Allt í lagi! Það einfalt spilum! Rólegir! Kristoffer, nei! Nó eftir! Lárus hér! Matti! Daniel! Lárus! Á stað! Tilbúin aftur! Kristoffer, toppar! Matti! Lárus ofar! Hæri Daniel! Flott Lárus! Spila! Spilum! Matti með þér! Matti, hjálp honum! Lárus, bolti áfram! Spila, hana já! Rólu Matti, nóg eftir! Spilum bolti! Og næsti! Og Fannar! Tilbúin Ívar! Nei, Matti! Fannar, spili! Tunga vellina. Og Matti, upp Daniel! Og Fannar, sterkur! Áfram Matti! Áfram! Og Matti, spila! Það er bara að spila Matti! Yfir! Kækir af! Yfir! Leikin! Matti! Allir ynga! Kom, fljótir! Klikkar! Kom! Og rosa flottir í dag. Larri, Matti! Það voru ekkert smá flottur. Ég ætla bara að taka ykkur mótum. Ótrúlega gaman að vera með ykkur. Ég gera það eftir sem náttúrulega. Takk ykkur kærlega fyrir mótið. Hei, þetta var fullt hérna dómari. Yes, sir. Ja, hel satt med livet. Ja, han. Nej. Og þeir að tala alltaf þannig. Þetta ekkert mál. Þú þarf líka ekki úr liðum. Það byrja! Ekki, klár, hann bara byrja við! Ára bóttan! Stoppa, hekta framar! Legg hinum einn! Hér er laust!
tækling fyrir Ásgeir Stúlur. Við erum saman! Já, Ásgeir áfram. Bara stað. Rattur getur. Já, hana. Alla leið. Gott öðruð. Rólegur. Frábært Matthías. Það er tilbúinir allir kom í það. Gott öðruð. Við erum aðeins að reyna að stækka völlin, Haukar!
Frábært. Frábært, Hörður. Mattias, þú eru að
Gott! Ásta, svo Hilmi! Já, alla leið! Áfram! Bravo við Brynjar! Stökkir, Haukar! Stökkir! Ayo, serang. Ég heyri ekki neitt sko. Kára til að fá að byrja. Gjörðu svo vel. Ekki að. Stjarnan á. Stjarnan á þennan. Þá þið að bakka Káin. Guðni, framan. Herru, þið með bakka þeim sérna. Björn. Herdís, þið að bakka þeim. Svona já.
menn á línunni.
Síðustu dagar, þú skulum fætta mörgum. Við byrjum að fara að keppa. Við byrjum að fara að keppa. Ég er ekki lengur núna. Nú er það að spila. Koma hérna, til okkar. Alfreð. Fjallabyggð. Segir hvernig við Fjallabyggð á hann. HF á hann. Ekki. Ég er að Þetta er að fara að byrja. Marki, er ég hérna með þér? Stefán. Hverju byrja út af? Þú ert að fara að byrja. Byrja núna! Ok. Bakka aðeins. Standa!
ekki aðeins. Bíddu. Yes, lengra. Hlaup ekki á. Tilbúnar. Kera á þær núna, kera. Tilbúnar fram með. Fram og við, Stefán! Þú ættir ekki einu samt, þú vantar þess að bota. Klara, það að gera svo vel. Já, en við náum því svo illa. Við þurfum líka að senda.
Bakka aðeins. Já, bakka aðeins. Já. Hvað er það að ríja hérna nú? Frank, drífið markið á. Ég er ekki með markmannum sko. Það er allt í lagi. Brynjar og Magnús við koma lengru. Hægra megin frammi, Ísak. Vinstra megin frammi. Já. Eiður, hægra megin. Hægra megin frammi, já. Adam, gangi aðeins. Arnór, gangi aðeins lengra. Þú ert ekki frendi minn. Okei. Þá byrjum við. Já, koma. Gott sending Gummi. Koma Adam. Alltaf Logi. Magnús, koma aðeins með. Brynjar, koma aðeins upp með þessu. Koma Adam. Já, Arnór. Já, vel gert. Kemur Ægir. Frábær. Kemur Gulli. Óliver. Ísak, Gott, takk Óliver. Adam. Óliver Leo. Vörn. Komdu hingað. Eiður. Far þú í vörn. Adam. Adam, farðu fram. Gjörðu svo vel, þá byrjum við. Gott Logi. Já. Gott Gummi. Arnór, keyrðu. Næsti. Já, Gummi, Arnór. Dullu. Arnór, farðu fram. Já, Gummi. Alltaf leið á hann. Flottu Gummi. Alltaf fram.
bakka. Ísak, Eiður. Adam. Gummi, fara lengri upp. Allir bakka. Og hlauptu með hann, hlauptu með hann. Flott Gummi, hlauptu með hann. Vinna boltan. Nettan. Frábært Gummi. Skæna þennan. Frábær vindstöðundur. Róttan að Þurlaugur. Gummi, hvað er tilbúin ef hann fer sjálfur? Brynjar, hvað er það stæð? Þetta fór í mig. Og heiðanir skaðan. Kemur. Og stækku völdin, hvar var að standa? Gummi, kom þú hérna? Logi! Já, koma Arnór. Gert Arnór. Gert Adam. Koma. Gert kemur við. Koma. Já, Arnór. Já, Gummi, alla leið, Gummi! Ægir mættir. Gummi! Glæsilegt Guðmundur! Frábært hlaup, Gummi! Magnús, hvernig? Kemur við. Bara hérna. Oliver, Koma fram. Já, keyrðu Ísak. Keyrðu. Og hlaustu. Já, hlaustu Adam. Adam er saman lið. Þetta var stóðsending. Gummi, frábært barátta. Virkilega gott í þér, höldum áfram. Já, Oliver! Flottur snúningur, Gummi! Adam! Kemur í þér, ok, kom tilbaka! Gillir eiga. Ísak hérna með. Oliver tilbaka! Kemur við. Hérna. Flottir, tilbúinir í þér! Gert. Núna, afstæð! Gert Arnór. Flott, Oliver! Flott, Oliver, vel barist! Gert Arnór. Já, Ísak. Vinnar. Geggjaður. Það er bara í og hótt. Fram. Heyrðu, passa inn í. Bakka mennina. Hérna, Ísak. Hér! Þarna. Kemur. Áfram í þér! Arnór. Adam, börn. Tilbúin! Já, gerðu. Já, koma yfir. Vinnan. Skotar. Þetta var flott að sendinga þér, alveg vel gert maður. Voru að horfa að koma að mér? Frábært
Frábært Brynjar og frábært Magnús. Yes. Alla gegnum. Frábært Gummi. Og næsti Oliver. Amma mín er að horfa á mig. Frábært sending Frank. Yes. Frábært Gummi. Gummi. Frábært sending Brynjar. Og frábært spöttun. Eigum við ekki hótt? Brynjar. Hann bara nálægt markinu og skoraði. Oliver. Alveg nálægt markinu. Alveg. Áfram Gummi. Yes, Tímófí, áfram. Já, Tímófí. Já, gæt. Yes, Magnús. Adam Lóður. Já, frábært. Já, ég var besta völdið Gummi. Þetta er sterkar. Frábært sendi. Já, backa. Backa. Adam, backa. Allir backa. Gulli, backa. Já, Gummi, takk fyrir hérna. Klar. Gjörðu svo vel. Áfram, næstu, aftur. Átt Magnús. Hjálpum honum í enn, hjálpum honum. Átt Magnús. Jói. Tilbúinn! Fínt Frank, allt í leið! Þetta er áfram! Spila honum, Logi! Spila honum! Vinna boltan. Já, ég á þennan. Sækja, já. Ég tek. Ég á. Ég á. Bökkum. Ekki þetta Logi. Meira. Arnór, fór honum. Spila bara sem sjá Magnús. Gert Ísak. Ég á þennan. Við tekum. Gummi, fara sjálfu. Gummi, má fara sjálfu. Já, Ísak. Næsti. Já, Adam. Kom Adam. Já. Já, vel varist Frank. Frábær markvarsla.
89. Svo Gumma, kemur alveg inn. Sjáðu Magnús. Já, Gummi. Gekkaðu. Já, von. Magnús. Já, Timothy, come on, let's dig. Já, Ísak. Ísak, let's dig. Gera það maður. Er búið að flauta? Það var alltaf, ég man alltaf í fyrra og viðkynningur að það er að maður sá og enginn hjálpa mér. Fyrir leikinn. Hei, Ólfur, hvað er þú fyrir leikinn? Flauta því að hafa leikinn í búið. Flauta því að hafa, ég heyri þig. Það er ekki að flauta. Já, það er búið. Ég heyri ekki þig. Og þakka fyrir leikinn, strákar. Þetta er búið spil. Takk fyrir leikinn, strákar. Stóðu fyrir leikinn. Takk fyrir leikinn. Takk fyrir leikinn, Ían. Æ, þetta er ekki. Ég er ekki að koma inn. Brynjar, hvað er þið? Ótrúlega dugleg, flottinn. Fullt að góða mörkum. Stóðu ykkur ótrúlega vel. Tvö mörk. Allar völlin til að skora Magnús og Gummi. Þetta er allar völlin í ríkis og sendur. Þú gerir frábælega. Gekkið að strókar. Ekki náðu til að stríða þau fyrir áleikinu mína. Hægra megin í vörn. Þá þarf ekki að hlaupa þetta líf. Ég verð ekki fara neitt. Spila vörn. Já. Andra bakar. Ákveð. Skjóta þar. Magni býður aðeins. Róður Ragnar. Róður. Tilbúinir. Adrian, hörð framar. Góttu sjálfur. Sjá núna Adrian. Adda já. Fylgta með þér Adrian. Ákveðin. Tilbaka þá bara. Hæra maður niður. Jónur. Adda já. Upp kantinn Jónur. Fylgta með þér. Koma Jón. Og fylgtilega. Áfram Magni. Gott Garðar. Hlaustu Sturla. Hlaustu alltaf leið. Aftur. Sturla. Gott Magni. Nú býður þú. Garðar ákveðin. Adrian minn. Þetta tókst. Adrian, farðu fram. Nei, Adrian, farðu fram. Ímir, dekka. Adrian, hlaustu fram. Dekka. Alveg markmannum Adrian. Það er langar. Ímir.
fram í. Magni, Arnar, annar ykkur að hjálpa til. Áfram. Adrian! Yfir. Þú tilbúin að fara í þá. Ími, leiða þeir spil út, fara í þá. Magni, ekki fara neitt. Magni minn, það eru tveir hér til að dekka. Sturla! Strákar, þið eru bakvið, það er gæt að senda okkur. Ok, bakka. Það sýn ykkur. Ná honum í spilin. Brottvartan. Brottarðar, fara svo með í sóknina. Magni, í boltan. Hey, farum með honum. Fara sjálfur. Arnar, farum með honum. Eftir það. Magni, komdu. Yfir Arnar. Heiður, komdu. Raggi, Jón er með. Vinnur við hann. Duglegur í boltan. Jón, já, vinnan. Arnar, annar ykkar með í sóknuna. Þú er Kitty. Já, Jón ákveðin. Vel gert, Kitty. Hoppa sendi. Ok, mæta, yfir við það. Fram á því. Mæta horfa hingað. Þarna já, þú maður það til. Já, vinna bóta. Fram. Það er á Ragga þá. Já, Báðar, þú verður að fara í boltan. Löftu Sturla. Kitty, Arnar ykkar með í sóknina. Sturla. Sturla. Löftu. Arnar, ákveðin í boltan, horfa boltan. Spila vörn. Ími við það, vinni vörn. Áfram, vinna. Gott Arnar, Arnar Ími. Kom á, hlaupa. Ími við það, hjálpaðu nafnaðinu. Ími við það, lettu Guðar hjálpa Ími Trausta.
Adrian, þetta er maðurinn. Þarna. Aftur. Loka bóttan í burtu. Hendur. Bolti. Spila líka, aftur. Adrian, hvað á móti? Magni, bara inni og takk til frákastið. Já, styrta. Það var ekki tilbúin. Adrian, Þú myndi senda Magna. Ekki núna. Áfram. Vinna boltan. Kippi, flott Kippi, aðeins að bíða í vörðinni. Sjónur. Brimmi gamlaður. Sjónur. Kippi, Auður, það var að dekka. Kippi, hann líka. Ekki skot. Hófið framhaldið, til einu frista. Átta seti, áfram Gími. Þeir spilar. Frábær. Sturla, þessi vörðin hérna vinstra megin. Garðar, miðjunni, niður miðju. Magni. Kvöldið fram að Sturla. Aftur! Annað Sturla! Aftur! Sterkur áfram! Aftur Sturla. Vel! Sturla, hvað stendur það upp? Helfa áfram. Sérðu, það kemur ekki í móti. Það er þjálfur í mótun áfram. Adrian, þú sendur hann. Á Garðar. Koma Keflavík! Áfram! Magni Dúlur. Magni, fljóttu þig.
Adrian, það var ekki já.
Ágústa, hvað þú tekur tíðina Ásdís hjá markinu? Ásdís hjá markinu. Er hérna boltinn Ágústa?
Skærplasti. Sett í það. Skærplasti. Kom byrja. Þetta byrjaði eða? Já. Herru, þá setjum við í gang. Game on. Saman, já, náðum Marteinn. Já, kemlaðu hennan. Já, sjálfur þá bara, Gretar. Já, Ásta. Já, Marteinn. Herru, nú ætlum ég að bakka þess, strákar.
Já, vel gert. Og svo af stað. Sitjandi að tína gras. Jóhann, hægri. Ég hitt ekki henni. Svona, inn á. Jóhann! Fókusskýri! Bósti! Rúmi! Koma! Robert, backa! Robert, vänster! Ja, Robert! Ja, upp! Spila! Har du väster upp? Och så! Här är Astrid! Ja, Robert! Det gör han fram! Robert! Kom on! Kom ner då! Runa! Komma! Tack! Och så sen då! Anna, vilket? Artur, vinna! Oh my God! Vilken snabb lapp! Rabbi! Du är vi!
Þú vinstri, ekki handtaka þarna. Jóhann! Tilbúinir, fylgjast við! Jóhann! Nei, Jóhann! Nei, Robin ekki. Alexander inni! Fram! Robin! Hanna, tæla bolta! Það var þessar! Já! Yes, fram! Og hlaupa bolta þessar! Já, fram, náum honum aftur! Koma! Hanna Rúnar! Já, Matti, tilbúin, tegur hann! Og Elfredi! Æsileg! Haldur þær áfram! Jóhann, þú hægri! Já, náum honum! Hanna! Aftur! Aftur, koma! Inni, Alexander! Tilbúin! Frábær stæð, Jóhann! Komi höfnum, Alexander! Baka! Robi vinstri! Robert! Robi! Bjóða sig, Þessar! Getur þú sett á? Robert, koma! Basta þessar! Núna! Strax! Núna strax! Marki! Já, flott! Alexander, keep them in Johan. Okay, kom op. Tilbúin svo. Já. Hefur boltan. Boltan saman áttarum. Kom on, náunum. Hei, hvað er vörnin? Kom on, baka. Kemur. Ungin og. Johan fram nu! Åh, så bra! Ja, man tar av! Runa! Ja, perfil där. Ja, det är min skora. Nej, ser du? Hej, är du? Jag kan ju bara titta sen. Har vi bräckat nu? Yes! Bra, framåt! Och bra till, och spela. Yes!
Svo saman, framvóið! Já, nóg svo sig! Koma tilbaka, ná boltanum! Það var þarna Alexander! Koma, setja fram! Langa fram! Stóra hlöfna, Alexander! Sparkur fram! Þarna, vel gert! Og svo, inn í aðstig! Áfram, þarna upp! Og svo, hinn áttinn! Daniel, þarna upp! Koma tilbaka! Aðstig, vel gert þarna! Það búið! Yes! Það er þakka fyrir leiki! Komum allir saman! Allir þakka fyrir leikin! Allir þakka fyrir líka! Tekur ég að ná í vera? Það ná í lík. Þú fara! Já. Var er valið?
Bakka aðeins frá, stelpur. Þú má hleypa, já. Já, það er byrjað. Steina Helga.
Come on!
Restin í okkur bara. Þeir stóðu eitthvað ógeðslega við þeir skoruðu. Elisa, a ver, Elisa.
Gott barða Mói, sterk. Hlaupa fram. Anna, laglega. Já, fyrir með henni. Fyrsta, hjálpunni. Anna, fyrsta. Kom með henni. Flott Mói, Anna, næ. Já, flott Mói, kemur.
Það er Starling, við gerum svolítið. Jú, þetta er alltaf það. Eru þið tilbúinir? Tilbúinir? Það er síðustu leikur klukkan 15. Mættur.
Haukar klárir. Tilbúin. Valur, ertu varmaður? Haukar klárir, einbeitingu. Árni Björn. Hættið þessu. Þá byrjum við. Haukar, koma, klárir. Hilmar! Steytti boltar. Bra Hilmar! Áfram, næsti. Góður, Kári, áfram. Kári, sterkur. Góð barátta, Kári. Það er dómar sem dæma. Hvað er að gema? Þá fer aukaspyrnu. Einbeitingu, strákar. Strákar, einbeitingu. Einbeitingu á leiknum, strákar. Alltaf fram. Ævar. Já, ok, hleypið. Hei, strákar. Flott í grip. Flottur. Það er flott í hérna. Það er flott í strákur út í kasta, strákar. Saman við strákar, saman. Alla leið. Já, áfram Bastian. Flott. Ekki allir. Já, fram með turuna. Fram með hann. Ævar, út á kantinn. Ævar Þorleifur, flottur. Aftur. Hilmar, draga svo út hérna. Góttu lengra. Áfram. Byrja þetta. Já. Ævar var í sitri. Flott. Haukar, strákar. Haukar. Þú ert smá hótt, hvað er að gera? Finn þessi einn mann. Allir fyrir einn mann. Tilbúin. Einhver. Ekki halda. Ævar, stöktu bara, gerðu þetta bara. Tilbaka. Hættu þessu. Flott. Ok, gerðum ná boltanum.
berjast! Stoppa þetta, flott Bastian, stoppa þetta! Bakka, Eyþór, Kári, bakka! Yfir strókar, hei, Haukar, yfir, völdið! Tilbúnir svo! Tilbúnir, flott! Bastian, komdu inn á kantinn! Strax í hann! Já, flott! Eyþór, aftur í gang! Strákar, flott KFR! Tilbúnir! Start! Stoppa þetta! Stoppa þetta! Gefðu bara Ómar! Gefðu bara hendur! Hendur! Á móti! Eyþór í lagi! Sterkur! Eyþór, skotu! Eyþór, sterkur og svo sterkur! Vel gert, Kári, og skjóta! Hei, strókar! Aftur! Aftur! Flott strákar! Flott strákar! Kári, gæðu Eyþór í miðjunni! Tilbúin! Haukar, allt í lagi, nóg eftir! Haukar bara að berjast, Haukar, nóg eftir! Fram! Greið, bara næsta mann, Eyþór! Áfram, Haukar! Hilmar, komdu! Þetta bakkiði! Skorur! Ómar, bakkiði! Strákar, göttur í mikið! Heyrðu þetta líka.
Jón, komdu með niður, Já. Hvað er ykkur? Ó já, það var fyrir á þig. Já, spila núna. Hvað er lappið? Nei, ég sá það. Hæstri á. Gekkjaði Gunnar, varum við líka í stöðu. Jón, Grímur, gæstu í bensi, Grímur. Hættilegt Víkingur, áfram svona. En ég veit ekki í hverju. Það setja lein. Ísak, verð þú vörð, Grímur, verð þú frammi. Ísak, vörð. Þú ert hægir frammi. Alveg. Matti! Og maður stundi var hann í FIFA.
og svo hlaupa í sporthúsi á 5 mínútur. Já. Eitt á aðverðinu og svo bara herja að hlaupa lengst og svo er það bara hlaupa fyrir Erum við sáttir með fleiri vellir? Pressa, yes, Vestri! Við erum fólk með þig og við bara eigum pláss. Gunnar! Pressa, Birgir, pressa! Pressa, Vestri! Þar færði maður Standa enn að hópa. Ísak, þú tekur það. Ísak, þú tekur. Já, hann tekur sjálfur. Ísak, taktu. Það er aukaspyrna. Nei, strákar, Ísak tekur. Grímur! Ísak tekur. Ási! Tekur þetta sjálfur. Ísak, taktu. Grímur, fara inn í. Ísak, þú hérna. Þá já. Ég held að það ekki að klæða mér annað. Já, í þetta, Jón, í þetta. Grímur, Grímur. Svona, fyrir að koma út af. Já, Baldur, klár. Jón, klár. Hei, vikingar! Vestri á! Hlaupa í vörn! Hlaupa í vörn! Já, eitthvað, já, Jón, Víkingur. Frábært, frábært. Ísak, það er aftur. Ekki saman! Mína reglur. Á sér ræði. Gunnar Jói, komdu. Koma Baldur núna, já!
Sjölu. Sanda. Gekkjar. Helmar á móti. Setjum upp, Baldur, setjum upp. Ég má fara í... Bekka. Pressa. Ísak, spila fram. Next i båten! Kommer Vestre! Kom frem! Ja, jo, framover. After Isak. Hei, kom, Next i båten! Antur, hvað er það niður? Antur. Antur, sættu og löst í gegn. Antur, fara fram. Spila í. Ísak, kláður. Búið, takk fyrir leikinn. Sævar Andri, fyrir hann framur. Særun, jú. Áfram!
Katla, vel gert Katla. Atlas, vel gert, hægri. Þjálfarar, eru til að fara aðeins lengur til hægri? Bara alveg eins hinum megin. Takkið það, strákar. Sævarberg! Já! Sævarberg! Vel gert, Júkul! Dreifa því! Atla, af hverju þú bara farna? Hættu, þú fyrir ekki farna. Þorvaldur, takk þetta! Sandreir, á marki með þetta! Dómari! Já, Daniel, vintri! Vel gert, Jóhann! Jóhann, komdu! Fíla! Sævar verður strax! Sævar frammi! Vel gert! Vel gert! Vel gert! Ég var ekkert viss að þetta var Daniel, framför! Backa! Daniel! Sævar Andri, 1-2, frábær. Atlas. Vel gert. Áfram. Vel gert, Daniel, frábær tala. Fíla. Áfram! Sævar, kuksa, please. Johan Bitu, Daniel, fram. Sævar, Binti. Alex, röfta þér! Yes, Alex! Sjálfur, hvað er bara? Sævar, hraðar! Sýja fram! Jæja, höldum áfram! Kúka! Veltum þessu svona bara!
Daniel, tala! Alex! Alex! Vi ställer han. Vänta på det igen. Kila! Daniel, fram! Daj varandra i vänster! Öppna! Keira smá. Daniel, med. Keira! Heivar upp! Kör, gå fram! Keira, fram! Nej, jag har med. Atlas, tacka boll! Emil, förvalter! Alex, fram med! Emil, förvalter! Förvalter! Belgien, Kaivar Andri, kom an! Täcka mot dig. Peppe, Alex! Frauke. Afram, Andri, afram! Peppe, ut till mig. Atlas, Belgien! Inte glömma spelningen. Att gå pressa.
Ready with it here.
Far þú hinum inn. Sjáðu Magnús, hann er alveg einn. Já, og skula að Brynjar farið upp. Sjá Brynjar. Sjá Magnús og svo Brynjar. Frank verður að senda á Brynjar. Aftilega og Logi áfram. Já, hoppið. Tökum hoppstrákar. Elías og Halldór, verður alltaf það er bara inn á skjóttu. Halldór, hlaustu inn á og sendu svo á það. Það er kantinn og sendu inn í. Góð skemmtingu við. Vel gert. Hei strákar, hvað eru hinir? Brynjar! Hansu! Hlaustu inn mig. Hlaustu. Sjáðu Magnús. Magnús er hjá þér. Tilbúinn Brynjar minn. Já, Brynjar aftur komið. Logi, inn í tegið, Brynjar. Já, Logi, nú er að takka, nú er að skrifa. Já, og kom fram að. Og mýjan skoðar, Logi. Já, og Brynjar, hvað er Dían? Og hvað er Dían komið? Já, vel var og Frank. Já, Frank maður Frank. Magnús. Hey!
Fannar, Kári, Æsra, Pétur, Mændónur, Ían. Fannar Ían, hvað er boltan? Já, Magnús, voru þetta leið? Frábært, Magnús. Kyrðu, Játbyggi. Gott, Magnús. Gummi, uppsuna. Sá þetta, Logi, tilbúinn. Logi, Gummi, klárið. Oliver, spila vörn. Fannar og... Hei, Fannar Pétur, mætið nú strax. Það er stráka mínir. Það er stráka mínir. Krissi, þú ert í vörðum með Jakob. Málaði lítið eftir, þetta var fram. Klárum mótið frá. Pétur, þannig mæta. Koma, vinna boltan. Lagið minn. Pétur! Pétur, kom aftur inn á. Fannar, takk þetta. Pétur! Það er stráka, nú verðum við að spila vörn. Oliver, Magnús, sjáu þið Fannar. Gummi. Fljótur! Logi, snúa rétt. Alla leið, Gummi. Fannar, með, já! Leggju vörn! Fram. Hei, Björki var Magnús. Fannar, Krissi, dekkið með, það er hot. Oliver, nær markinu! Hei, Pétur, Fannar, verið vakandi. Mæta! Það er tilbúinn. Arnór, skipti, Arnór. Við þurfum að bakka! Logi, við þurfum að bakka! Góti, Gummi! Kom nýja! Krissi! Fannar inn á. Út í vörn. Fannar og Pétur, Já, Brynjar, hvað í hann? Magnús, hvað í hann? Allt er góð, Brynjar. Vökkum bara, Brynjar. Logi, Magnús, komum tilbaka. Magnús.
leikinn, sko. Það getur sitt sjálf og vera bara. Sjáðu það og sjáu ég bara hvernig leikurinn fór. Já. Strákar. Dómaraskúrnum. Þú veist hvað hann er? Já, hann er þarna við götuna, hann að, þú veist, við grundina þarna. Ok, ég ætla að labba þangað. Nei.